Muğla'nın Dalaman ilçesinde yer alan Kil Koyu, bölgenin en huzurlu ve doğal kalmış noktalarından biridir. Özellikle tekne turlarının vazgeçilmez duraklarından biri olan bu koy, hem denizden hem de karadan ulaşım imkanı sunduğu için oldukça popülerdir. Diğer birçok küçük koyun aksine, Kil oldukça geniş bir plaj alanına sahiptir. Dalaman merkezden 15 kilometre uzaklıktadır. İçerisinde restoran ve kafe mevcuttur.